Ke thabile ho bona hore le tlile le dintho tse ntseng tlatla le tsona le tshepahetse. Ke boetse hape ke leboha hore be re ntse re tla sabata se seng ka mora dijo le ntse le kgutla. Mme ke kopa ntate Modimo a le etse hantle ha re ntse re tswela pele ho ithuta ka ditaba tsa bophelo bo botle. Tsatsing lena re tlo tla re bua ka lefu la tswekere kapa diabetes. Haebe le tla hopola beke e fetileng re ne re bua ka digestion kapa tshilo ya dijo, mme re bua ka hore dijo ha di kena ka hanong re a di hlafunya ho fihlela di le metsi ebe ra kwenya, di a tsamaya di a theoha mona mmetsong di ya ka maleng a maholo le a manyenyane. Jwale dijo ha di theoha re buile ka maro a qhatseyang akere a silang dijo a thusang ka tshilo ya dijo. Le leng la lero le qhatseyang ke bitswang insulin, le qhatswa ke pancreas, hana pancreas re tse ka Sotho ke manyeme. Jwale insulin ena e thusa hore dijo tsena ha di qeta ho sila di fetoha tswekere. Insulin e thusa hore ke senotlolo, ke senotlolo se etsang hore tswekere e kene mmeleng ya rona re kgone ho e sebedisa. Le hore re sebedisa tswekere hore re etse ntho engwe le engwe e re hlokang ho e etsa, kapa re sebedisa ka le energy kapa le matla. Ha re sena tswekere mmeleng re sitwa hore re ka etsa le ho tlosa letsoho fela e ka ba bothata. Jwale insulin ke lero le tswang manyeme ka hare ho manyeme le thusang hore tswekere e tsebang e kene mmeleng re e sebedise. Jwale ha insulin e sa lekana re na le ntho e bitswang type 1 diabetes. Akere utlwisa re na le bitswang type 1 diabetes ke mane mo insulin e sa lekanang hore ka bulelang tswekere hore e kene mmeleng ya rona re e sebedise. Empa ho ka etsahala hore insulin e nne e lekane fela ebe hona le ntho e phoso e etsang hore se ka kgona ho sebetsa. Ke mane mo re nang le type 2 diabetes, e leng yona lefu leo batho ba bangata ba nang le diabetes ba nang le lona. Re na le mofuta wa boraro wa diabetes wa bomme ba lebeletseng bana, mo mmele wa bona o etsang dihormone tse ngata tse etsang hore insulin e ske ya sebetsa. Tsatsing lena re tlo tla re bua ka type 2 diabetes. Mme ho thwe ka 20 kopa ho fela hanyanyana. Dipalopalo di bontsha hore dipalopalo di bontsha hore ka 1985 ho ne ho na le batho ba 30 milione lefatsheng ba nang le diabetes. Ka 2015 di ne di nyollotse ho 422 milione. Mme ho thwe ka 2030 re lebeletse hore batho ba ka bang 600 milione ba tle ba na le lefu la tswekere. Jwale lefu la tswekere ho thwe sena se bakwa ke hore tsela eo re phelang ka yona e ntse e fetoha. Ha re sa sebetsa ka thata ka mokgone re tlwaetse, ha re sa ja dijo tse nang le ditheferetsi ka mokgone re tlwaetse. Akere re se re palama dikoloi ha re sa tsamaya, ha re sa kwetla, re se re dula fatshe nako e telele. Mme haeba dipalopalo tsena di ntse di eketseha, ho bolela hore mohlomong le rona ba bangata ka mona re tla qetetse re tshwerwe ke lefu la tswekere ha fela re sa fetoleng mokgwa wa ho phela. Akere jwale re se re boletse hore lefu la tswekere re bua ka type 2 diabetes tsatsing lena ke mane mo insulin e teng, empa hona le ntho e phoso e etsahalang ha e tlameha hore e sebetse. Jwale ha e sa sebetse hantle, mmele o nahana hore o hloka ho etsa insulin e nngwe e ngata. Ebe o ntse etsa e ngata, o nahana hore bothata bona bo tla fela, ho fihlela o bona hore bothata bona ha bo fele. Ha ntse e eketse ke mane mo qetelletse ha o ya ngakeng ho thuswe na le type 2 diabetes kapa ona le tswekere ya hao e phahameng. Jwale bongata ba rona re na le re ntlhaneng ya hore ho sa ka tsoa ha thwe re na le lefu la tswekere. Re tsamaya ka tswekere e hodimo fela ha e so be hodimo ho lekana hore ho thwe re na le lefu la tswekere.
Jwale tsatsing lena re tlo bua hore na ebe ke bo mang batho ba tlokotsing ya ho tshwarwa ke lefu la tswekere. Re tlo qoqang jwalo ka mehleng akere. Ke bo mang ba tlokotsing ya ho tshwarwa ke lefu la tswekere. Mme wena e se o tshwere. Ebe ko mme Makgotso. Haeba o dula le motswadi kapa motho wa manang le yena a nang le lefu la tswekere, o tlokotsing ya tswekere ka o tshwara. Ba bang hape re nonne ho feta tekano. Batho ba nonneng haholo ba tlokotsing ya ho tshwarwa ke lefu la tswekere. Empa hona le ba re nonneng thekeng fela akere central obesity kapa abdominal obesity ha ra nona hodimo le mane. Bona ba tlokotsing haholo feta motho a nonneng mmele kaofela hore a ka tshwarwa ke lefu la tswekere. Ka utlwisisang akere batho ba nang le high blood ba le tlokotsing ya hore ba ka tshwarwa ke lefu la tswekere. Batho ba sentse re buile batho ba sa exercise, batho ba sa jeng dijo tse nang le ditlheferetsi, batho ba sa robaleng dihora tse 8 bosiu bone bo bong, batho ba jang dijo tse nang le mafura a mangata akere list e ngata ntho engwe le engwe re etsang se re buile ka mekgwa ya bophelo bo botle akere ra e tseba. Jwale ha matshwao a go jwale ke se ke na le lefu la tswekere ke a feng ele a tsebang? Ho nyorwa haholo, dula o batla o nwe metsi nakona kaofela ke re ikula o qeta o ja ntho tswekere o batla o nwa metsi. Jwale fela le ha tswekere le ngata mading e etsa lenyora le ne le ngata hore ke re o ka hlapolla madi ene be o ntse o nyorwa haholo. E nngwe hape ke se sa haholo bane re nwa metsi a mangata akere. Le nngwe hape mokgathala, ho lakatsa bohobe kapa ntho tse tswekere nakona kaofela. Ho ntse ka nka ja bohobe, ka nka ja tswekere, ka nka ja eng akere. A mang hape ra tsebang ke a feng? Mme Mantsene. Kapa la haebe mo tlala hangata la holo ka utlwa motshware o kgathatsa ke tsikinyana haholo dithunya dinokeng ba ditla kapa o teka ka mona le nane tse hlabang hangata la holo ke matshwao ka tlala ba ba teng e leng ho ka bonahala hore tswekere se le teng ka batho wa tsikinyeng le mametse akere haebe le nang le botsikinyane hlelo le bona ngaka akere. Jwale kgale kwana re pele re ba le di-toilet ha batho ne santsane ba sesetsa ka ntle kapa bontate ke re bona ntse ba sesetsa hohle. Ha ka ra ha o qeta o sesa o bona dikokonyana di bukanela mosese wa hao, o tseba hore hona le tswekere ngata mono bothata bo teng akere. Motho a nang le lefu la tswekere mosese wa hae wa tswekere ho thwe kwana dingaka ha o sena metjhini ne di testa ka ho utlwa hore na a utlwa kenya monwana o utlwa hore na tswekere kae moseseng. Ha e se le moseseng o bolela hore e se le kae, e se le ngata haholo wa kula. Jwale ke re haebe o seseditse ka ntle ya ga o qeta ho sa fumana dikokonyana di bukanela mosesong, o tseba hore o tswekere. Ene ha o so le tswekere mathata a sa le kae, a se a le teng. Empa ke a tsa boholo ba bona re tshesetsa ka di-toileteng ha se ntho re tla e bona fela matshwao ano a hore o nyorwa hangata, botsikinyane, ho lakatsa dintho tse tswekere le ho sesa haholo ke matshwao a mang a etsang a bontshang hore lefu la tswekere e ka nna ya ba le sentse letla. Hape ho thwetsang ha ba kgore ha bonolo batho ba nang le tswekere akere ra hopola ha ne re bua ka boroko re itse hona le lerolela le qhatswang bosiba ha re robetse leo jwetsang ha o kgotse. Jwale ha o na le tswekere hangata batho ba nang le tswekere hobane ba sa robale hantle, lerole nono ha le qhatse hantle, ho bolela hore ba ja nako ena kaofela ha hona ntho ba jwetsang hore ba etsa ba kgotse. La bona hore dintho tse ding tse di amana ha re nako e ntse jwale tsatsing lena he re tlo bua hore na ebe tswekere ya fola na, ebe na tswekere lefu la tswekere la fola ha le fole.
Ntate Tshokwana. Ha hona lefu le sa foleng. Le utlwile nna ntate o Tshokwana hore ha hona lefu le sa foleng. Jwale hape dipatlisiso di bontsha hore batho ba nang le lefu la tswekere 20% ya bona kapa dinoko tse 20% ba bolawa ke liver failure ka baka la ditlhare tseo ba di nwang ho feta ke tswekere. Jwale se re boetse hore ha hona lefu le sa foleng. Haeba lefu lena le bakuwe ke tsela eo re jang ka yona, ho bolela hore re ka le fodisa kae? Ka ho fetola tsela eo re phelang ka yona kapa se ka re jang ka yona. Jwale hape ho thole o se dule letsatsing ka ho lekana. Ke re la hopola re ke re bua ka le taba ya bohlokwa ba letsatsi. Haeba ha o fumane letsatsi le lekana mmeleng wa hao, o ntso le tlokotsing ya ho ka tshwarwa ke lefu la tswekere. Jwale re fodisa lefu la tswekere jwang? Re qala pele rang ka vitamin D, lona letsatsi. Ha o sona le lefu la tswekere kapa tswekere ya hao se le hodimo ho lekana hore ho thwe o pre-diabetic, a sekgowa ba o pre-diabetic le hore o sontso o tlo tshwarwa ke tswekere ha o sa fetohe. Akere jwale re hloka vitamin D. Vitamin D hana re fumana jwang? Ke a tseba ena la e tseba. Letsatsi le na le vitamin D. Le na le yona. Letsatsi ha le na vitamin D. Ha o dutse letsatsi ha le otla letlalo lona le romella melaetsa ya hore mmele o etse vitamin D. Letsatsi ha le na vitamin D. Jwale ho thwe re dula letsatsing, hana re dula letsatsing nako e kae ka letsatsi? O kgutshwanyane e kae? Ke ne ke buhleng 15 minutes to 20 minutes. Batho ba jwang ba le bala le jwang? Ba le bala le kganyang akere ba dula 15 to 20 minutes letsatsing, empa ba le bala le fifi haholo ba dula nako e kae? 30 minutes. Hoseng pele ho 10. Hoseng pele ho 10 le mantsibuya ka mora 3. Dipakeng mona letsatsi la hona tjena le se le kotsi. Fela nna ke utlwe ka 10 le fihla sentse le bohale. Le utlwe re duleng motshearenyana. Jwale hona le ntho engwe hape bitswang zinc. Batho ba senang zinc e lekaneng mmeleng le bona ba tlokotsing ya ho tshwarwa ke tswekere. Le hore ha o sona le tswekere, ha o ka supplementa zinc o ka thusa hore etse jwang? E fole. Jwale ho thwe ha o nka di-supplement tsa zinc kapa dipidisi tse nang le zinc kapa o ja dijo tse nang le zinc, menyetla ya hao ya ho theola lefu la tswekere e theoha ka 13%. Ya bobedi ke ditlheferetsi. Ditlheferetsi di thusa ho etsa bang ho theola tswekere e mmeleng. E le hore re tlameha ho ja dijo tse nang le bang ditlheferetsi. Group e phehileng tsatsing ne tlameha le phehile brown rice. Tjhere se re bua fe kapa ele re phetse koro kapa mabele kapa ntho engwe e ditlheferetsi e so sa e etswa. Jwale e le hore next time ha le pheha re tla bona dijo tse nang le ditlheferetsi. Re lo ja le papa ya arobella kapa ya mabele a sitting number 2 lona kere. Hobane ha o qala o ntsha ditlheferetsi tseo fela ha ho sana thuso ya ntho eno le tshupa ha e sa e ja. Akere o tshwantse teng ha le batla lelwala number 2 le dikgakeng ha mmako mematsekana. Dijo tse nang le zinc ke difeng? Dithotse tsa mokopu ke engwe ya tsona. Le tseba le difeng hape? Ke a tsala di lahla thotse tsa mokopu. Le tsona di haba ka botsona. Le bobatsi, tete mo uta le bobatsi. Sereledi.
Jwale hape batho ba nang le lefu la tswekere hana le kgothaletsa ho ja mafura na? Nna ke tlo le kgothaletsa hore le aje mafura fela. Jwale takona ya ke le ja mafura a feng? Coconut oil le tshele dijong tsa lona ha le na le lefu la tswekere. Coconut oil kapa mafura a nepahetseng a thusa ho laola lefu la tswekere. Bothata ke hore ja mafura a sa nepahalang, re ya frya akere, re a bidisa, ke yona bothata ba teng. Empa mafura a nepahetseng a thusa hore etse jwang ho laola tswekere. Ditho tsa mokopu ke nngwe ya ntho tse nang le mafura. Ke eng hape nang le mafura? Avocado, olive oil ke mafura le yona, di-nuts, di-flax seeds, di-nuts, Ntate Charles, dipetipeti tsa bo diperekisi ba di je, le tsona di na le mafura. Yona petipeti ke ntho eno e ka hara tholwana akere, re ntse re mamelaneng akere. E le hore ntho ya bohlokwa ke hona o ja mafura a boleng bofeng. Jwale le lo ja mafura fela a boleng bo nepahetseng. Re bue ka nama. Batho ba nang le lefu la tswekere ha ba batla hore tswekere e fole, ha ba je nama ho hang. Nama ha ba je nama ho hang. Ra utlwisisaneng? Ha ke re le ifokotse. Ke re ho hang batho ha o na le lefu la tswekere o batla le fole, haholo nama e kgubedu, ha re je nama ho hang. Nama ke yona e nngwe ya dintho tse etsang hore ebe lefu la tswekere dipalopalo di ntse di nyoloha selemo le selemo. Jwale ho thwe mafura ana a ka hara nama e kgubedu, a ke ra hopola re itse ha o na lefu la tswekere, insulin type 2, a ke re bua ka type 2 diabetes, insulin e teng pa ha e kgone ho sebetsa. Jwale ho thwe mafura a ka hara nama e kgubedu a etsa hore insulin e seke ya sebetsa. Jwale hore na o tshwarwe ke tswekere kapa ha wa tshwarwa ke tswekere, ha fela o jele nama e kgubedu o sitisa insulin ho etsa mosebetsi wa yona. E le hore ha o e ja haholo so be le lefu la tswekere, o ipeha menyetleng e meholo ya ho ba leng le lefu la tswekere. Ha o na le lefu la tswekere jwale o iketsa o etse bang o be worse, o ntse la dipidisi fela o ntse jwale. Batho ba nang le lefu la tswekere ha re kgothaletse hore motho a je nama ho hang. Ha re kgothaletse hape nama le di-products tsohle tsa yona, lebese, yogurt, cheese, mahe, ntho engwe le engwe e tswang phoofolong, di-ration, ntho engwe le engwe e tswang phoofolong. Ho bolela hore kgothaletsa ho jeng ditlama le meroho. La bona nna dintle hakakang, la di bona. Lo ha re ka phela ka tsona lefu la tswekere le tlo etsa bang le tlo fela. Re bua ka metsi hape. Metsi ke ntho e hlapollang akere. Motho a sa nwe metsi, madi a hae a ba petipete, a tsamaya ka thata akere. Jwale ha o nwa metsi o hlapolla madi ana hore a etse bang a tsamaye hantle. Ke mokgona motho a nang le tswekere jwang kapa jwang o tlo ba le high blood, hobane madi a petipete ke tswekere ngata mmeleng. Jwale ha le petipete pelo e tlo sebetsa ka thata o etsa bang ho tsamaisa madi ana na. Jwale ha pelo e se sebetsa ka thata hona mohla e tla kgathala akere. Ha e se kgathetse lefu la phallo e phahameng ya madi se le teng. Batho ba nang le lefu la tswekere ba nang le high blood jwang kapa jwang, ha eba sena yona e yatla. Ke bua nnete, ha ke le tshosi. Jwale ha re sa nwe metsi a lekaneng, re etsa hore tswekere ena e bokellane mading. Re nwa metsi a makae ka letsatsi? Tate Modupi, le re 2 liters. Minimum 3. Bontate ba nwe 3 liters hobaneng? Minimum. Hobaneng bontate 3 liters? Bomme ke 2.5. Hobaneng? Ntate ha go mamelane
kapa lebaka ha o le tsebe fela o tseba fela hore jwalo ha o sure ka lona o pa fete hanyenyane nna ha ke tsebe hore na motho tlameha ona ha sengwe ha ke tsebe empa ke re ha re lekaneng ha ke re ebile ha re tshwaneng jwale nna ke kgothaletsa hore motho a nwe metsi o ska nwa ha o nyoruwe fela ke re o a nwe o shebe le mosese wa hao hore na o jwang o ska wa ba le mmala o mosehla o mongata haholo le teng o ska bo so tshwana le metsi ha o so tshwana le metsi wa tseba ho etsa bang o nwa metsi a mangata haholo o tlameha o fokotse ha o le mosehla haholo le teng o tlameha etsa bang o eketse o tseba hore o etsa o nwa metsi a sa lekanang a kere ntse re mamelaneng a kere jwale metsi a thusa hore a kere hopola re itse ha lefu la tswekere le teng ra nyorwa ebe jwale re sesa haholo mosese ola o tswa le tswekere dikokonyana di a bukanela metsi a thusa hore diphiyo di ntshe tswekere ne ngata mading jwale e le hore ha o sa nwe metsi a lekaneng tswekere na e ba ngata mading empa ha o nwa metsi diphiyo di kgona ho di etseba di hlatswe tswekere nanang di ntshe jwale re nwa metsi jwang tsela ena pa etseng ya ho nwa metsi ke efeng ba re kopa ka phamise matso a eme matsekana liter kaofela ebe ka mora moo na re nwa liter kaofela re keta ho tsoa bonyane khapo tse kae tse pedi bonyane khapo tse pedi tsa metsi a bang a futhumetseng a kere hoseng ha re etsa bang ha re keta ho rapela ke re ntho ya pele ke ho rapela kapa le nwa metsi pele ha re keta ho rapela re etsa re nwa metsi ebe ra bala bibele a kere kapa ha le di etse ntho tseo ebe ka mora moo ha o so nwele kopi tse pedi o keta ho tsoa kere ebe se ra nwa jwang ya mema katlo a re kgalase hora e nngwe le nngwe na o nepile hobaneng a sa nepa ya kopa re mamelaneng hobaneng a sa nepa wena no nne ke le ka mora mo metsi una tlase tse pedi ile o tla ja ka mora 30 minutes o tla ja ka mora 30 minutes kapa ho feta ke re bonyane ka mora hora le halofo jeng ha re mamelaneng ha ke bone dibuka tsa tsinne nna ntse le ngola ke atle ntate tshokwa ntate bo ntate mo ka mora mo ke wa mo mothano fela o se ka etsa noka eske ga etsa eng hobaneng re sa nwe a mangata ka nako e le ngwe ntate moruti a re a nwa ka nako e leng kaofela a hlatswa matswanyana na mmele mona kaofela re etsa ntho engwe le engwe kang ka tekanyo ke re la hopola ke kopa ntate modupi ke tse batla ho wena ntate modupi I nang ke re fela a noa between the meals re a nwa pakeng tsa dijo a kere e seng ka nako ya dijo ha ke re ra hopola ha re je bohobe ka teng ha re je ebe re nwe ka nako e le nngwe ho bohlokwa ke hore o nwe metsi pakeng tsa dijo le teng o seke wa nwa liter kaofela ka nako e le nngwe a kere hanyane fela o ntso mo ma o kunya o ga tseba ho ga etseng a motele hantle mmeleng a etse sa tlameng ho se etsa ebe ya feta mme ba ka tlo hlalosa taba ho ya hora le hora iskaba ka o tshwana le hape le jwale ntle le mo nna ke hora jolo fihlela ka bo 5 teng fihlela ka bo 5 a ke ka 6 ka be se ya tsa o katela ha oho ke a rata ka 6 ja dijo tsang nna ntse le ja ka mora 6
hore taba tse ntse re di bua di ntse di sebetsa kere beke e tlang le mpha mapaki fela ho na le ba ke bona ho ntse ba ja ka mora 6 akere ntse le re tla nne re fetoleng hanyane ka hanyane ka hanyane me makgotso ha ke go dijo tsa o qetela ke 6 e le go tla qetela ho nwa metsi ka bo 5:30 bosibu ke nako go robala ha ke go opela tla o isa toilet ga batla go robala hora tse kae tse 80 tse sa kgathatsweng ke letho jwale ha o nwa metsi mantsibuya o tlo ya toilet o ntso disturba hora tsane tse go beditsane o ntso ipetlo kotsing ya Lefu la Tsoekere. Aha re ketile ka metsi re ya ho exercise ho kwetla ke e nngwe ya dintho tse etsang jwang tse re thusang ho hlola Lefu la Tsoekere. Ha re kwetla re sebedisa matla a mangata ho feta ha ntse re dutse fela jwale re itse matla ra thola kae tswekereng e teng mmeleng ya rona re etsang jwang e dijo tseo re di jang jwale le hore ha ke kwetla kapa ke matha ke sebedisa tswekere e ngata haholo e le hore e tlo tla etsa bang e tlo fokotseha kere empa ha ke dutse fela ntse bokellana ho se ke sa e sebedise ho etsa mmele o e beya e le mafura jwale ke tlo nona ba utlwisana re nona bang re ja dijo tse nang le tswekere ngata ebe ha re e sebedise oh ya ntate thata tsaka ha ne le khalase le sebedise ya toilet jwale ne ka batla ba bohlokwa hore ke tswanyana taba bohlokwa ke eo ha o batla metsi a kene hantle mmeleng wa nwana le letswainyana hanyanyane haholo bakeng sa batho ba baholo na le angola table salt letswai la mofuta ofeng e seng Cerebos Himalayan kapa eng hape Celtic salt e mohlokwa haholo ke Celtic salt ha le ka e fumana empa ha le sa e fumana mane fumana ka thata le sebedisa Himalayan salt e seng Cerebos hanyanyana fela o iqotsa hanyanyana fela ka menwana o e beha lelemeng ha o ketebe o nwa metsi letswaile mona le pinki le tsang dithabeng tsa Himalaya ke mokgwa le bitswang Himalayan salt hobane le tswa dithabeng tsa Himalayan mountains ke a leboha re ne se re ile ho exercise on Tate Charles mmala o tibileng haholo be le mmala fela o hantle fela o hlapolla matswai a ne re itseng a teng mmeleng ha o so nwa metsi haholo o hlapolla matswai a teng mmeleng a itswela fela ha o tswele molemo re ka feta taba tsa metsi ya mme o ka etsa nako yohle ha o nwa hanyanyana fela o go le beha lelemeng ebe o nwa metsi ya mme ya madika metsi a nako yohle ha ke anwa a le boemong bofeng a futhumetse kapo a tjhesa kapo a bata ha o tjhesa ke motshehare haholo ke ya utlwa se ke fuletswe ka nna futhumane ga nwa a futhumetse hobane mmele ya rona e futhumetse ka hare mmele wa rona o etseditse ho ke lentse biology sekolong ho itse temperature ya mmele ya rona ke bokae la le anga ke mane leng kwa motjheso a kere mmele wa rona o etseditse ho sebetsa ka ona temperature kapa motjheso ona wo jwale ha o nwa ntho o batang wa o hatsetsa wa hama ha o hama ntho engwe le ngwe netamebe ya o etsa ka nako eno e ya emisa o sebetsana le hore o bone hore na o nyolla motjheso ona jwang o qetang ho theola a kere ha o nwa e tjhesang haholo le teng
jwale o sebetsa ya emisa tshebetso mmele wa emisa tshebetso ya teng ya bohlokwa o sebetsana le ho theola motjheso ona go be maemong a nepaetseng e le hore dinako tsohle hore na re ya ja ka futhumetseng hantle fela ha ke tsholla ke kgathatsa ke mara ke tsholla ntate ke nna metsi a batlang ke go o tsebe ho hamisa malana ka emise hanyanyana ke re la ukwa aha fela so re le anwe nako ena kaofela a kotsi metsi a bang a batang ke re nwa metsi a futhumetseng taba tsa metsi be o ntsona le dipotso ke bona le tswa morao mo hale re sene se re buile ka taba tsa ho kwetla ke re metsi na wa tshang a le mo metsi a tjhesang a slimisa hobane a etsa bang a qhibilisa lefura mme ke tla ke le smamuso nna ke concern ke ya nona motho ha se e bua le ngwana o elellwa go e be ntse sa ke kgale ngwana ha me metsi a ene ke le mo sesona ha o bona o bokana ba ke dikokonyana na so ka bolela ngwana o na le tswekere tswekere tshwara batho ba bakae hona le ya neneng hobane ha re ba etse bang a ke re ke rona ba bangwathelang ha re ba ngwathele dijo tse tsamang tse nepaetseng jwale ha sana lefu la tswekere ra hlole mang motswadi ya buti khotso a tlosa ditshila ha lapile bonwa metsi a 2 liter go ga tsebe go tlosa ditshila e bena ke mo gone paetseng wa tlosa ditshila ha re nahaneng fela ka nnete e be so bana ba tla bola tlala dijo di le siyo hai bolae a batla o e kwala hanyanyana metsi ha o anwa ka tsela nepaetseng a ntse a hlatswa ditshila ha hloke go banwa le mangata ho feta tekano o ga tsebe ho hlatswa ditshila kere e hlile metsi ga anwella ho ga etse bang a hlatswe ditshila fela bele re tlameha ra nwe ka tsela e bang e nepahetseng re etsa ntho engwe le engwe ka tekanyo ke ra hopola mme madika ke na metsi mona re na le tele le ho tla go tsa bona ho ntse ba le khasinyana gore na ga tsamaya nako yotlhe o ntse le lemonanyana ga ona nako yo tsamaya go bele a re pila be bang akel be ke fiteng go buile ka lemon re itseng ka lemon mo ang ga beng a phamisa matsone te mo dipua ga taba lemon ila sa ola taba re ne le mono ho baneng re hlautse re bea mabaka e senya meno lemon acid e senya meno jole re itse re inwa ho seng lemon ha o batla ho inwa ho theola acid mmeleng o inwa ho seng o bo o itsukunye kapa o inwe ka straw di hebo tse di tsona tse tsa ke gola hangata ko bane re ha re etse dintho re etsa dintho ka tekanyo ha ke re ho be le nako o dinwa ntho tsena bele o tseba ho inwella metsi a senang le tholetshare kaofela e seng bena kona kaofela ke ditlamatlama ke mane ba tlo go soma ba tlamatlama tsana di bolayang sebete ho ba le bele ha re di phomotse re di nwana kona kaofela ha re ba tlo phela hantle ha re ba tlo ja hantle ha re ba tlo exercise jwale re batla ho nwa ditlamatlama tsena fela a ke ka ngwantha exercise re se re fitetse taba metsi re ikwetse re exercise jwang he kgothaletswe ke efeng brisk walking ho tsamaya ka pelenyana a ke re ka matla re tsamaya nako e kae 30 minutes
a kere ha kae ka beke bonyane ha o so o hlotse o etsa matsatsi ne leng le ka Sabata a kere le matsatsi ne le ka Sabata ha se tsatsi la phomolo te mo rutura exercise ka Sabata re nka nature walk intention ke eng kapa maikemisetso keng ho ithuta kang physically you still gain fela maikemisetso a go nka nature walk keng go ithuta ka tlhaho ha se re ke etsa yona ke exercise a kere eta ko na maikemisetso keng ha gabe ke ra exercise ba ne re batla ho etsa go phela hantle ha re nke di nature walk ha gabe ke a kere re ka dinka empa le go maikemisetso a gona ke eng a kere jwale ha o so thwe re hloleile bonyane ha gago ka beke hoseng re exercise hoseng mema kgetisa o se re tlo etsa thuto ka Sabata bane ke re se re tlo etsa boithuto ba Sabata ba rona ke se bo exercise ka Sabata hana moelelo ya sona go etsa jelo o ke lebo ha re se ke ga kenang ho yona e o se go risang exercise na ke setlamo go se ka ba le matsele hantle ha o keta exercise o ikutlwa ho le jwang re bueng ka ho ikutlwa fela pe ke kena gona ho exercise ho etsa o khathala fela ho thaba mafolofolo ho kwetla ho etsa ho ha re mamelane ho kwetla ho ntsha mago a o etsang ho go be mafolofolo mme bela ha o kwetla le mantsibuya boroko ha bo tlotla ka nako tla bo tlameileng ho tla ka yona o so o disturb nthane ya ho robala e re se re buile ka yona re tlameha ho etsa bang ho robala nako a busi a mantsibuya ke ya ho theola sekgahla sa ntho tse ntse o di etsa o itukisetsa ho robala se nako o sebetsa ka thata ke mo kgona re exercise a nne hoseng thuto le shawara e nyolla phallo ya madi le shawara o seng seng ha lo robala ne ka bo 5 he mohlomong jwale hote ha re mamelaneng ho kwetla haebe o na le pre-diabetes a ke ra pola ke tse pre-diabetes ke a utlweng ha o na le lefu la tswekere empa e phahame ho feta ka mokwetla me o phama ka teng jwale hote haebe o na le pre-diabetes o fokotsa menyetla ya hao ya ho go tshwarwa ke tswekere ka 58% ha o exercise ha o na le pre-diabetes kapa o na le tswekere phameng empa e so phame hore re o na le lefu la tswekere jwale o exercise o theola menyetla hore o tshwarwe ke lefu la tswekere ka 58% la ikwe phame jwang e le go ntwa bohlokwa re hlokang ho etsa keng exercise o gona o tshwarwe ke lefu la tswekere kapa la o tshwara mpa o sona le lona bale o tlameile o exercise a o feta ha hona nako re reng motho sa le moholo a holwa ka se exercise re tlameile o exercise ka o fela ke exercise re buella batho ba dulang fela ona batho ba dulang fela ke kapa ba ema fela le tshare ka o fela a kere jwale ha o tseba hore ha o etse mosebetsi o etsang go sebetse ka thata bonyane o nke nako ya ho etsa bang ya o exercise tsatsi le leng le leng hoseng ka Sabata nke nature walk a kere jwale
exercise e thusa hore insulin yane e teng mmeleng e sebetse. Jwale e le hore batho ba nang le tswekere kaofela ke re ke molemo sa se tlo fela sena yona. Akere ya bobedi e nngwe hape e latelang e re yang ho yona ke boroko. Se re buile ka boroko. Se le na le dipotso ya etsang ha fela o etsa hore ntho etsang hore mmele wa hao ho feta ka mokgwa o tlwaetseng o fufulelwe fela bele o mamele mmele wa hao se ke wa etsa go kgathale haholo bo go ka kgeya kere ga mamela mmele wa rona o tla o jwetsa ha o lekano ga go lekana kere o se ka re tsatsing nna ke mmanta ke tlo exercise ho ratse tharo ke cover beke kaofela akere a re cover beke kaofela ya mme Ho botsa rena ho motho ka ho motho mo mo o ne pa itse go ka exercise o tshwanetse ka di-muscle Elore moelelo ko go batla ba le di-muscle a se bana ba tla o phela hantle elore so exercise ha o feta tekano ha o exercise ha o feta tekano mmele o etsa acid e bitswang sempe ka lethetsa lactic acid akere akile ku ha ka mathana ko te mesife ya tia jelo bana acid ena e se le ngata haholo ka mesifeng ka mona jwale acid e ngata haholo mmeleng e etsang e se ile kotsi e le hore exercise e fetang tekano e baka acid e ngata mmeleng e kotsi akere hantse go Etem kutura ha se le exercise tse feta tekano le heme deep breathing le hemele haholo akere ha le sa gabelanya hamisa le theola acid eno akere exercise taba dipotso tse dintse di teng ntate Charles physical activities, this lactic acid that is formed in the blood. I village the camera didn't show you like I told it. Every kitlaring, byproduct taking. How do we Ke sehlahisang ha o sebedisa matla mangata of tactical ke by product ya energy e sebetsang mmeleng e ngata lactic acid e tsahalang ha o exercise haholo ke ba sana e le hore ke tlameha ho exercise ha mo fela ka ba le habedi ho se mantsiwa ntlo itse mantsiwa e tshwarana le ba go go di ba tla tsona be ka bo 5 percent ke akala we ka 4 hape pele 5 ke exercise hangwe ho lekane ntate over exercise can it take la pro ke ne di gang ke nyena mona ka ma hahwe ke go retsa ntsia sa ma hahwe ka twa ke matha o twa ma hahwe ka fumana di go ya tsa go go mo thabotse ka pala ma ka tama ne ke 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 subo tu ke sa khalea ke masu tena dia ha lactic acid ke le ta ka tsela tsohle lactic acid go ya ntho le ke ke subo ke papa lo exercise aning hangwe ka letsatsi hoseng ha ke ke a lebo boroko Genere ha motho a sa roba letsatsi le hlahlamang jwang kapa bang tswekere ya hae ho thwe e tlo phahama dihora tseo di robetseng ke tsona tse determinang ke tse laolang hore na tswekere ya hao tsatsi le hlahlamang e tla be phahame ha kae ga ba ga ha o le motho a tswekere o ya check up tsatsi le hlahlamang o sa robala e lo ba odimo ene o lo ngwanyo ho thwa o nwe dipidisi ene a timpa fela o sa etsa bang o sa robala dihora tse kae tse 80 tse sa kgathatswang ke letho dipakeng a kere jwale ga botse hape ga re exercise boroko
bo ha e tlang tsa boroko ke se boroko bo sebetsana le di appetite regulating hormone a kere ha o robetse appetite ntho leptin e leng yana ya ne o jwetsang hore o khotse e ya release ya kere bosibu ha o robetse empa ha o sa robala etsa bang e ya theowa ha ona ntho o jwetsang hore o etsa o khotse o ntso ja ho ya pele bele ha o ntso ja tswekere e ntse etsa bang e ntse eketseya mmeleng a kere jwale hona le ntho engwe hape e bitswang serotonin a kere ga e hopola jwale ha re robetse boroko bo increase bo kapa bo etsa hore serotonin e be ngata mme ho thwe e laola tswekere e teng mmeleng a ke jwale ha re sa robale hlile mmele ha o kgone ho laola tswekere e teng mmeleng ho hang a ke jwale ke taba tsa boroko tseno e nngwe re se re buile ka yona ke fasting a ke kapa lena le dipotso boroko re le ga bua ka boroko le fasting re buile ka yona e nngwe e etsang hore tswekere theowe mmeleng ke fasting a ke kara ha o fastile ho etsahala ba mosaje ho etsalang ditaba tse amanang le tswekere ke dife e mme bohlokwa bua haholo ba tsebe ho ukwa mmele o sebedisa tswekere kae e teng le ya nene e story le beile sa tsebe na e etsang ka yona ka hobane o lapile jwale ha o je ha ona tswekere e kenang e ya e sebedisa e le hore e etsa bang e a fokotseha kara ha o fasta more than 24 hours a ke gaitse 27 hours tswekere ya ne haufinyane ya fela kere o lo chatla eng ga go lo chatlang le lebetse mafura ebe mafura ne ya fetola ya etsa eng ke mokgona wa twa fastang ba theolang mmele o bana kere ka mora dihora tse itseng ha tswekere ya haufinyane fela e lata mane mo e leng mafura kere e ya store mane jwale e fihla e tshwatla e etsa hore o be le tswekere e teng mading jwale le ho fasta ke a tswa ho thwa tswekere ba ske ba fasta kere empa he ha o batla hore tswekere e fole go kgothaletsa go faste empa o fasta ka tlasa supervision kapa ka tlasa tataiso ya dingaka o tlo ska wa o le mommane ka ka sa tsebina ho etsa etsijwang a kere hona le dintho tse re sa di etseng fela general bang o tla fasta ka tlasa tataiso ya ngaka le hore na o jwetse kapa motho ya tsebang hore na o etse jwang a nna shebeletse kira hore na ntse ya jwang jwale ha re fihla mono jwale re tlo bua ka ntho tsena tse tafoleng dihebo tse re ka dinwang kapa tse thusang ho laola tswekere ke difeng tseo le di tsebang bobatsi ha bo yo tafoleng mona le a botseba kere leng hape ena nang e hlabang ena bile nhlabile ke trofee milk thistle ka sekgowa kere ka Sesotho ke milk thistle ntse le ngwa ntse le sangole milk thistle ka sekgowa ka Sesotho ke hlaba ha ona lebitso le lena Sesotho ke hlaba ha re mamelaneng la e bona e ngata bang ka ntle ka mole le tlelo e reka he ntho tsena ke mahala ho hong di sebediswa jwa milk thistle ditlamatlama hangata re ha di se di omme o di tshwatlile re kgothaletsa o kge teaspoon ka metsing a tjhesang a kopi kapa 250 ml jwale hape ntho ke sa tlo le jwetsa hore na di sebediswa jwang haholo ho tswa ka hore na tswekere ya hao e kae e laolehile ha kae ke yona ntho etsang hore o tlo ba thata hore ke le jwetse hore na ona o enwa jwang ha kae empa ha re se re bua le wena ka le babedi re bona hore na tswekere ya hao e laolehile ha kae o phela hantle ha kae kapa o hole ha kae le bophelo bo botle ke yona ntho e tla re laola hore na dintho tsena o di sebedisa jwang leng hape hona le ntho tsena tse bitswang fenugreek seeds
a kere di ngata ka ga tšha ka mane la dija fenugreek ke tsena nang le di fetise le di shebe ke fenugreek seeds e molemo nga nke thotse le ngwalo lema e le nngwe fela le se ke la diqhatsa tse ngata e le nngwe fela kere e tla hlahisa tse ngata nkgono ba mokana o e le mme se ke nne la ga e mele a kere ke fenugreek seeds le ntse le ngwalo fenugreek seeds o ka di tshela disalateng tsa ke re ikule di tse teng ka gaja e lo bolela le ka e tshela ka ga disalate tsa yona na ntse le mametse e molemo nga nke le nngwe se ke la nka tse ngata ha re mamelaneng fenugreek seeds e nngwe hape ke alfalfa ka Sesotho keng lesere ha na ga le faeng le a le tseba ke re lesere kaofela ka mo ha le yo tafoleng monana ke kopa re mamelaneng lesere ka Sesotho kapa alfalfa ka sekgowa ke re itse kapa lusene ko re itse gore na re bua le Basotho kapa re bua le Bakgowa ntho tsena re lo di tseba tsena ke alfalfa kapa lusene kapa lesere le theola tswekere ntho ye nngwe ke bitsa lemon grass ha e womme ke ntho tjena le ka e bona ha le na etsa lerata ke re tla e fetisa le thotse ke lemon grass ha ke tsebe na ka Sesotho bitswang le ntse le ngwala ke re le lo kgothaletsa lemon grass a ke re nkga jolo ka lemon mme ke kopa re mamelaneng o tlo mpona lemon grass e nngwe hape le tsebang bobatsi ne re buile ka bobatsi a kere re buile ka tse ding hape tse le di tsebang ke di feng di babane tate moruti le betse nngwe ha re mameleng tsebe ya trofeye ke ene tsebe ke feng ke ka morao ka mo ona ke tsebe ya trofeye la e bona ke re tla le hlabang ka e fetisa ba e sebedisa ba maje ka hare ka mo le mametse fela o ene once a week ko mametse re ntse re bua ka tswekere wa e kgaola ka hare ka mona wa e seya ho itse e tshwana o e sebedisa ka o tshwana le legala bafu ke fikile ka pakile lena le ke aloe vera ke ntho e le nngwe ke ba ni fapane le khala la bafu ke lena a ke wa le seya ka hare ka mona o tshela ka metsing o tlhabatse o le khala ka mo se pinyane na teng ya itshela ka metsing ya batla o itse o nwa ha kae ka beke hana re itse haholo bo mme le nwa le khala ha ngwe ka beke o baneng ka tlangata re ngatafale ka lebo tate modupi ha re mamelaneng Bonne ha ke di kopantse di dipedi ke phoso se kopantse trofei tsebe ya trofei le legala la bafu ka e bone o batla ho o di kopanya o baneng
Tate Charles o kopano ke matla. Oh, ho tsa ka rona o di kopanya. O tla ke go tla o thole dose ya engwe le engwe. Ha ebe no tlo etsa khalase le ngwe o hafole engwe le engwe se ke wa ja e le ngata. Ha le a bona lemon grass fela vele le a bua. Tse ding hape tse thusang bakeng sa tswekere ke difeng? Mme makgethisi. O wa botsa bobatsi. Ha ke etsa qeto bobatsi bo thusa ho theola tswekere. O ka bona o le tee, o ka bo ja ile moroho, o ka bo hlafunya bo le jwalo fela bo le tala. Ke mane mo ke itseng ke tlo sitwa ho le jwetsa hore na o nwa eng ha kae ka letsatsi. Ho latela ka boemo ba hao, o na le tswekere ha ona yona, haebe o na le yona e phahame ha kae, o phela hantle ha kae, o ja hantle ha kae, ko dintho tse ngata. Jwale taba ya ona ditlhare e tswa ka motho ka bo mong. Akere fela re ga fela hona tjena ka bobatsi bo botle bakeng sa lefu la tswekere. Mme ba bua ka botle ba disingiri tla itla ke kopa re mamelaneng dithotse tsa tsa mokobo. Mme Thotse ha fela yentate. Dithotse ha fela dithotse di a sebetsa. Tse ding bakeng sa tswekere, ke a tseba tse ding ha se bakeng sa tswekere mona ke tsa ntse re itseng re tlo tla le tsona be ke fitileng re tlo di tsebana ke ntho tse shabalang ba ngakere. Nane se re ntate moruti. Le haraswana. Dandelion le haraswana. Akere ntse le hopola na sefate sa se etsang castor oil ka Sesotho keng? Oho, le haraswana tsatsing ena ga tswa hore keng? Dandelion. Akere re ka sebedisa dandelion. E ka nna ba e omeletse. Khone mamora na re tletse le haraswana bele e ka nna ba lome ha re sa le bona monana. Re sebedisa leng hape? Okay, a selela mo. Le ditlamatama tse tswang lebese akere ke mashwabe. Ke yona dandelion kapa le haraswana akere la itseba yane re etsang dibaluni ha re le bana akere sisita bakeng sang ha re mamelaneng bakeng sa kgaso e ntle. Ntate le reko ke tla ha ka e fumisa wa tsibona mo ya nga bo batho ba ngata ba go bona go ya tuma ke go ba ka script go pa wa tsibo ke man ni go ka jele le go bo jareteng a se bo batsi ke se bothane batho ba tsiba nnete bo dithabeng mane bo bile bo sephara ho feta bona bo jareteng se bothana mme mathotolo no phamisitse letso
Ha re mamelaneng, kopa re mamelaneng. Batsi bona ba le go sebedisa kaofela. Mo ntse o tla dithabeng. Bobatsi ha ke tla ke batla ke nkile moitedi. Mono mo go tswang moitedi mono mo go ntshela le bobatsi. Go botsa le mo di sa maiteng mane. Bobatsi bona ba tla go sebedisa le go tla dithabeng. Kaofela.